Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Kulina Rumaisa, NIM 201160404096, D4 Keperawatan Anestesiologi Universitas Aisyah Yogyakarta. Di sini saya akan melakukan pengkajian intervensi pada pasien. Baik, di sini saya sudah menyiapkan alat, saya sudah mencuci tangan, dan saya siap bertemu pasien. Assalamualaikum Pak, perkenalkan, saya penata Kulina yang bertugas pada pukul 7 sampai pukul 2 siang nanti. Apakah benar ini dengan Bapak Arifin Chandra, berumur 20 tahun? Iya, benar. Baik Pak, di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Bapak untuk membantu Bapak mengeluarkan dahak dan memperlancar pernapasan Bapak. Apakah Bapak bersedia? Iya, bersedia. Baik Pak, di sini saya akan menepuk punggung Bapak selama 2 menit. Kemudian Bapak tarik nafas, keluarkan, tarik nafas lagi, keluarkan. Baik Pak, gimana keadaannya Pak? Agak enakan. Baik Pak, sudah ya. Baik Pak, saya sudah membantu Bapak untuk mengeluarkan dahak Bapak dan mempermudah Bapak untuk bernapas. Baik Pak, saya permisi dulu ya. Assalamualaikum.